La poésie contemporaine ne chante plus. Elle rampe. Elle a cependant le privilège de la distinction. Elle ne fréquente pas les mots malfamés, elle les ignore. Cela arrange bien des esthètes que François Villon ait été un voyou. On ne prend les mots qu'avec des gants. À menstruel, on préfère périodique. Et l'on va, répétant qu'il est des termes médicaux qui ne doivent pas sortir des laboratoires et du codex. Le snobisme scolaire, qui consiste en poésie à n'employer que certains mots déterminés, à la priver de certains autres, qu'ils soient techniques, médicaux, populaires ou argotiques, me fait penser au prestige du rince-doigt et du baise-main. Ce n'est pas le rince-doigt qui fait les mains propres, ce n'est pas le baise-main qui fait la tendresse, ce n'est pas le mot qui fait la poésie, mais la poésie qui illustre le mot. L'alexandrin est un moule à pied. On n'admet pas qu'il soit mal chaussé. Les écrivains qui ont recours à leurs doigts pour savoir s'ils ont leur compte de pied ne sont pas des poètes. Ce sont des dactylographes. Le vers est musique. Le vers sans musique est littérature. Le poème en prose, c'est de la prose poétique. Le vers libre n'est plus le vers, puisque le propre du vers est de n'être point libre. La syntaxe du vers est une syntaxe harmonique, toute licence comprise. Il n'y a point de faute d'harmonie en art. Il n'y a que des fautes de goût. L'harmonie peut s'apprendre à l'école. Le goût est le sourire de l'âme. Il y a des âmes qui ont un vilain rictus. C'est ce qui fait le mauvais goût. En France, la poésie est concentrationnaire. Elle n'est Dieu que pour les fleurs. Le contexte d'humus et de fermentation qui fait la vie n'est pas dans le texte. On a renié les ailes à l'albatros, en lui laissant juste ce qu'il faut de moignon pour s'ébattre dans la basse-cour littéraire. Le poète est devenu son propre réducteur d'ailes. Il n'y a plus rien à attendre du poète muselé, accroupi et content dans notre monde. Il n'y a plus rien à espérer de l'homme parqué, fiché et souriant à l'aventure du vedettariat. Le poète d'aujourd'hui doit être d'une caste, d'un parti ou du tout Paris. Le poète qui ne se soumet pas est un homme mutilé. Le poète n'a plus rien à dire. Il sait lui-même s'aborder depuis qu'il a soumis le vers français au diktat de l'hermétisme et de l'écriture dite automatique. L'écriture automatique ne donne pas le talent. La poésie est une clameur. Elle doit être entendue comme la musique. Toute poésie destinée à n'être que lue et enfermée dans sa typographie n'est pas finie. Elle ne prend son sexe qu'avec la corde vocale, tout comme le violon prend le sien avec l'archet qui le touche. Il faut que l'œil écoute le chant de l'imprimerie. L'embrigadement est un signe des temps, de notre temps. Les hommes qui pensent en rond ont les idées courbes. Les sociétés littéraires sont encore la société. La pensée mise en commun est une pensée commune. L'abstraction, voire l'arbitraire, a remplacé la sensibilité. L'art est anonyme et n'aspire qu'à se dépouiller de ses contacts charnels. L'art abstrait est une ordure magique où viennent picorer les amateurs de salons louches qui ne reconnaîtront jamais Van Gogh dans la rue. Car enfin, le divin Mozart n'est divin qu'en ce bicentenaire. Mozart est mort seul, accompagné à la fosse commune par un chien et des fantômes. Renoir avait les doigts crochus de rhumatisme. Beethoven était sourd. Ravel avait une tumeur qui lui suça d'un coup toute sa musique. Il fallut quêter pour enterrer Béla Bartok. Rutebeuf avait faim. Villon volait pour manger. Baudelaire eut de l'ancien souci de blanchisseuse. Tout le monde s'en fout. L'art n'est pas un bureau d'anthropométrie. La lumière ne se fait que sur les tombes. Nous vivons une époque épique qui a commencé avec la machine à vapeur et qui se termine par la désintégration de l'atome. L'énergie enfermée dans la formule relativiste nous donnera demain la salle de bain portative et une monnaie à piles qui relèguera l'or dans la mémoire des westerns. La poésie devra-t-elle s'alimenter aux accumulateurs nucléaires et mettre l'âme humaine et son désarroi dans un herbier? Le progrès, c'est la culture en pilule. Nous vivons une époque épique et nous n'avons plus rien d'épique. La musique se vend comme le savon à barbe. Pour que le désespoir même se vende, il ne reste qu'à en trouver la formule. Tout est prêt. Les capitaux, la publicité, la clientèle.
Qui donc inventera le désespoir? Dans notre siècle, il faut être médiocre. C'est la seule chance qu'on ait de ne point gêner autrui. L'artiste est à descendre sans délai, comme un oiseau perdu le premier jour de la chasse. Il n'y a plus de chasse gardée. Tous les jours sont bons, aucune complaisance. La société se défend. Dès qu'une idée saine voit le jour, elle est aussitôt happée et mise en compote. Et son auteur est traité d'anarchiste. Divine anarchie, adorable anarchie, tu es la seule invention de l'homme, et sa solitude, et ce qui lui reste de liberté. Tu es l'avoine du poète. À vos plumes, poète, la poésie crie au secours. Avec nos avions qui dament le pion au soleil, avec nos magnétophones qui se souviennent de ces voix qui se sont tues, avec nos âmes en rade au milieu des rues, nous sommes au bord du vide, ficelés dans nos paquets de viande, à regarder passer les révolutions. Le seul droit qui reste à la poésie est de faire parler les pierres, frémir les drapeaux malades, s'accoupler les pensées secrètes. La violence est l'apanage du muscle. N'oubliez jamais que le rire n'est pas le propre de l'homme, mais qu'il est le propre de la société. L'homme seul ne rit pas. Il lui arrive quelquefois de pleurer. N'oubliez jamais que ce qu'il y a d'encombrant dans la morale, c'est que c'est toujours la morale des autres. Les plus beaux chants sont des chants de revendication. Le vers doit faire l'amour dans la tête des populations. À l'école de la poésie, on n'apprend pas. On se bat. Quand on est tout blasé, quand on a tout usé, le vin, l'amour, les cartes, quand on a perdu le vice des bisques d'écrevisses, des rillettes de la Sarthe, quand la vue d'un striptease vous fait dire « Quelle bêtise, vont-ils trouver autre chose ?» Il reste encore un truc qui n'est jamais caduque pour voir la vie en rose. Une bonne paire de claques dans la gueule. Un bon coup de savate dans les fesses. Un marron sur les mandibules. Ça vous fait une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule. Un direct au creux de l'estomac. Les orteils coincés sous une meule. Un coup de latte en plein tagada. Ça enterre tout. La drogue et l'aspirine, les épinards, la chenouf et la badoie. C'est bien plus bas que de foie gras en terrine, car c'est moins cher et ça n'alourdit pas. Une bonne paire de claques dans la gueule, et la vie reprend tout son prix. Chaque matin, quand on se sent seul, claquons-nous la gueule entre amis. Quand elle a foutu le camp, en emportant l'argent et la machine à coudre, en vous laissant l'évier plein de vaisselle, pas lavé, et le sel dans le sucre en poudre. Quand votre meilleur copain téléphone le lendemain en disant « Viens la reprendre », on ricane, et l'on pense « Attends un peu, Hortense, qu'est-ce que tu vas prendre ?» Une bonne paire de claques dans la gueule, un bon coup de savate dans les fesses, un marron sur les mandibules, ça t'offre une deuxième jeunesse. Une bonne paire de claques dans la gueule, un direct au creux de l'estomac, les orteils coincés sous une meule, un coup de pompe en plein tagada. Tu t'ennuyais dans ma petite chambre, tu soupirais, tu voulais du nouveau. Dorénavant, de janvier à décembre, compte sur moi pour t'offrir à gogo une bonne paire de claques dans la gueule. Et ça me consolera, ma chérie, des soirées où tu manœuvrais le rouleau à pâtisserie. Chien, salope. Avez-vous vu un homme à poil sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les poils et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid, en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, l'air abruti, de la sauce tomate sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots. Quand ils sont vieux, ils sont affreux. Quand ils sont grands, ils sont feignants. Quand ils sont petits,
Ils sont méchants. Avez-vous vu un homme trop gros extraire ses jambes de son dodo, se masser le ventre et se gratter les tifs en regardant ses pieds, l'air pensif? Vous mariez pas, les filles. Vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma. Restez plus seul chez votre papa. Devenez serveuse chez un bougnat. Élevez des singes, élevez des chats. Levez la patte à l'opéra. Vendez des boîtes de chocolat. Prenez le voile. Vous prenez pas. Dansez à poil pour les gagas. Soyez radeuses, avenue du Bois. Mais vous mariez pas, les filles. Vous mariez pas. Avez-vous vu un homme gêné rentrer trop tard pour le dîner, du rouge à lèvres sur son col, des flageolants sur la gibole? Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais se frotter avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils vous embêtent. Quand ils sont forts, ils font du sport. Quand ils sont riches, ils gardent l'artiche. Quand ils sont durs, ils vous torturent. Avez-vous vu à votre bras un maigrichon à face de rat, frisé, ses 3 poils de moustache, et se redresser, l'air bravache? Vous mariez pas, les filles. Vous mariez pas. Mettez vos robes de gala. Allez danser à l'Olympia. Changez d'amant 4 fois par mois. Prenez la braise et gardez-la. Cachez la fraîche sous vos matelas. À 50 ans, ça servira à vous payer de beaux petits gars. Rien dans la tête, tout dans les bras. Oh, la belle vie que ça sera. Si vous ne vous mariez pas, les filles, si vous ne vous mariez pas. Ma sœur avait un cul quasiment historique. Même les vieux du quartier n'avaient jamais vu mieux. Il était insolent, il était poétique. Et le plus fort de tout, c'est qu'il faisait sérieux. On venait de très loin voir cette pièce unique, histoire de dire plus tard qu'on s'en était servi. Un cul beau comme un dieu, glorieux et magnifique. Tous ceux qui l'avaient vu s'en repartaient ravis. Avec un cul comme ça, si tu fais pas fortune, ou bien ce sera la flemme, ou bien ce sera que t'es con. Va t'en offrir un peu, le soir, au clair de lune. Et tu verras, ma sœur, si c'est moi qui ai raison. Il est bien évident qu'une telle merveille ne peut pas être vue par le premier venu. Ma sœur montrait son cul à ceux qui avaient de l'oseille. Et l'on payait d'avance. En or, bien entendu. Grâce à lui, le quartier redevint touristique. Retrouva d'un seul coup toute sa prospérité. Ma sœur battait de loin les courtisanes antiques. C'est elle qui rendit son faste à la cité. Ma mère savait recevoir le client, ça faut le dire. Elle faisait patienter au petit salon du bas, le petit clin d'œil en coin, toujours le mot pour rire. Oh ça, mon bon monsieur, vous ne le regretterez pas. C'est un cadeau du ciel, une fille comme ça, je vous jure, adorant son travail, et modeste avant tout. Avec un de ces pétards, bon pour toutes les pointures. Un cul, mon bon monsieur, comme il n'y en a pas beaucoup. Couronné d'étincelles, un marchand de pierre à briquet élève la voix le soir dans les couloirs de la station Javel. Et ces grands écarts de langage déplaisent à la plupart des gens. Mais la brûlure de son regard les rappelle à de bons sentiments. « Soyez polis !» crie l'homme. « Soyez polis avec les aliments. Soyez polis avec les éléments, avec les éléphants. Soyez polis avec les femmes et avec les enfants. Soyez polis avec les gars du bâtiment. Soyez polis avec le monde vivant. Il faut aussi être très poli avec la terre
Et avec le soleil. Il faut les remercier le matin en se réveillant. Il faut les remercier pour la chaleur, pour les arbres, pour les fruits, pour tout ce qui est bon à manger, pour tout ce qui est beau à regarder, à toucher. Il faut les remercier. Il ne faut pas les embêter, les critiquer. Ils savent ce qu'ils ont à faire, le soleil et la terre. Alors, il faut les laisser faire. Ou bien, ils sont capables de se fâcher, et puis après, on est changé en courge, en melon d'eau, ou en pierre à briquet. Et on est bien avancé. Le soleil est amoureux de la terre. La terre est amoureuse du soleil. Ça les regarde, c'est leur affaire. Et quand il y a des éclipses, il n'est pas prudent, ni discret, de les regarder au travers de sales petits morceaux de verre fumé. Ils se disputent. C'est des histoires personnelles. Mieux vaut ne pas s'en mêler, parce que si on s'en mêle, on les changeait en pommes de terre gelées ou en fer à friser. Le soleil aime la terre. La terre aime le soleil. C'est comme ça. Le reste ne nous regarde pas. La terre aime le soleil. Et elle tourne pour se faire admirer. Et le soleil la trouve belle et il brille sur elle. Et quand il est fatigué, il va se coucher. Et la lune se lève. La lune, c'est l'ancienne amoureuse du soleil. Mais elle a été jalouse. Et elle a été punie. Elle est devenue toute froide. Et elle sort seulement la nuit. Il faut aussi être très poli avec la lune. Ou sans ça, elle peut vous rendre un peu fou. Et elle peut aussi, si elle veut, vous changer en bonhomme de neige, en réverbère, ou en bougie. En somme, pour résumer, 2 points, ouvrez les guillemets, il faut que tout le monde soit poli avec le monde. Ou alors, il y a des guerres, des épidémies, des tremblements de terre, des paquets de mer, des coups de fusil, et de grosses méchantes fourmis rouges qui viennent vous dévorer les pieds pendant qu'on dort la nuit. J'avais oublié un poème de Bernard Dimet qui devait suivre le cul de ma sœur. Le voici. Les folles. Si tu m'avais connue quand j'étais jeune et belle, il y a seulement 5-6 ans, t'aurais sauté en l'air. Je peux dire que je fauchais mon oseille à la pelle. L'amour, c'est un pactole, mais il faut savoir le faire. J'ai fait mes premiers pas dans l'île de la Cité. J'avais dans les 13 ans. Je ne connaissais personne. La chance m'a fait croiser le cocu d'une baronne, et ce qui l'a flingué, c'est la féminité. À 17 ans, j'avais 4 amants, 5 voitures. Pour me faire du pognon, j'avais qu'à lever les cils. Mais ce qu'il faut trouver, c'est des liaisons qui durent. Après, ça va tout seul. On a la vie facile. J'étais connu partout. J'étais le roi des plages. Tu peux même pas te rendre compte, comme j'étais beau tout nu. Maintenant, je fais boudiner. Qu'est-ce que tu veux, c'est l'âge. Ah, t'aurais pas résisté si tu m'avais connu. Au fond, c'est la patrie qui a brisé ma carrière. J'étais avec un vieux milliardaire à Capri. Je me suis retrouvé sans un. 18 mois militaire, avec des gens vulgaires. C'était pas le même esprit. Quand je suis arrivé le soir à la chambrée, me faire beaucoup d'amis, moi, je demandais pas mieux. Ils m'ont traité de tout. J'en étais bouleversé. Tout ça parce que j'avais du rimel sur les yeux. Tu sais, j'ai toujours eu l'épiderme fragile. Faut que je mette de la crème, sinon je suis fripé. Fallait que je le fasse en douce. Ils me laissaient pas tranquille. Un soir, j'en pouvais plus. Je les aurais bien griffés.
J'étais tout blond dans le temps, blond doré, couleur paille. T'aurais dit Jean Marais dans l'Éternel Retour. Ils m'ont tondu, rasé. C'est malin comme trouvaille. Attaché sur une chaise au beau milieu de la cour. J'ai dit, puisque c'est ça, fini la gentillesse. J'ai vampé le colonel et je l'ai tout compromis. Il m'écrivait des lettres ou qu'il parlait de mes fesses. On a dû le déplacer d'ailleurs. Puis moi aussi. 5 ans d'Afrique du Nord, j'ai fait. Ça, c'était chouette. D'abord, à la Légion. Ensuite, à la Casbah. Je dansais dans un clandé. On m'appelait Mistinguette. Si j'avais tout le pognon que j'ai gagné là-bas. Seulement, c'était trop beau. Trop beau pour que ça dure. J'ai dû quitter tout ça, rapport aux événements. Et puis voilà, je suis chez Madame Arthur. Bien sûr, c'est pas le Pérou, mais je vis correctement. Mais tu vois, ce qui m'ennuie, c'est que ça soit à Pigalle. Parce que j'aime pas le quartier, je peux pas le supporter. Les putains, je m'en fous. Quand elles font pas scandale. Mais il y a vraiment trop de flics. Et puis c'est plein de pétés. Le petit commerce. J'ai vendu du mouron, mais ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates. Les gens étaient fauchés. J'ai vendu des ciseaux et des lames de rasoir, des peignes en corroso, des limes et des hachoirs. J'ai essayé les fraises. J'ai tâté du muguet. J'ai remballé des chaises, réparé des bidets. Je tirais ma charrette sur le mauvais pavé. J'allais perdre la tête. Mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac dans les rues de Paris depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, 3 domestiques et un chauffeur, et les flics me saluent comme des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, des grands et des petits. J'en ai à tous les prix. Il y a toujours amateurs pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canons. Venez me voir. Pour vos enfants, canons à vendre. Avec votre ferraille, on forge ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à tous les ouvriers et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons. On touche l'assurance et les allocations. Ça n'a pas d'importance, car lorsqu'ils seront grands, ils iront en cadence, crever, pour quelques francs. Je vendais des canons dans les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. J'ai fait faire des affaires à tous les fabricants de cimetières, mais moi, maintenant, je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant. Et seul, dans la vie, je vais, sans souci, au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger. Je danse la carmagnole. Il n'y a plus personne sur le pavé. Canon en solde. Canon en solde. Familial. La mère fait du tricot. Le fils fait la guerre. Elle trouve ça tout naturel, la mère. Et le père? Et le père, ben, qu'est-ce qu'il fait, le père? Il fait des affaires. Le père, sa femme fait du tricot, son fils la guerre, lui, des affaires. Ben, il trouve ça tout naturel, le père. Et le fils? Et le fils, ben, qu'est-ce qu'il trouve, le fils? Il ne trouve rien. Absolument rien, le fils.
Le fils, sa mère fait du tricot, son père des affaires, lui, la guerre. Quand il aura fini la guerre, il fera des affaires avec son père. La vie continue. La mère continue, elle tricote. Le père continue, il fait des affaires. Le fils est tué. Il ne continue plus. Le père et la mère vont au cimetière. Ils trouvent ça naturel, le père et la mère. La vie continue. La vie, avec le tricot, la guerre, les affaires, la guerre, le tricot, la guerre, les affaires et les affaires. La vie, avec le cimetière. Il ne faudrait jamais laisser les intellectuels jouer avec les allumettes. Mon oncle est un amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences, et le soir, il rentrait chez nous et nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe, mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. Pour ce qui concerne la bombe H, c'est pas beaucoup plus vache. Mais une chose me tourmente, c'est que celles de ma fabrication n'ont qu'un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, tâchant avec amour d'améliorer le modèle. Quand il déjeunait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qui tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et un soir, pendant le repas, un tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la portée de ma bombe, et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont tous entrés, il les a enfermés en disant « Soyez sages !» Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton, devant ce résultat, ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal, on l'a traîné, et devant les jurés, le voilà qui bafouille. « Monsieur, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu, en mon âme et conscience, qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. » On était dans l'embarras. Alors on le condamna, et puis on l'amnistia, et le pays, reconnaissant, l'élut immédiatement chef du gouvernement. Le poème suivant de Boris Vian est précédé volontairement d'une pensée d'Albert Einstein. La pire des créations, le militaire. Ce ne peut être que par erreur qu'il a reçu un cerveau. Une simple moelle épinière lui suffirait amplement. C'est le tango des bouchers de la Villette. C'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et la mourette et boire du sang avant qu'il soit tout noir. Faut que ça saigne. Faut que les gens aient à bouffer. Faut que les gros puissent se goinfrer. Faut que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne. Faut que les mandataires ou halles puissent s'enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne. Faut que les peaux se fassent tanner. Faut que les pieds se fassent paner. Que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne. Faut avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir des vers comaques.
faut que ça saigne. Bien fort. C'est le tango des joyeux militaires, des gays vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des fameux va-t-en-guerre. C'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne. Appuie sur la baïonnette. Faut que ça rentre bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne. Démolis-en quelques-uns. Tant pis si c'est des cousins. Fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne. Si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la relève et tu joueras à la vie brève. Faut que ça saigne. Demain, ça sera ton tour. Demain, ça sera ton jour. Plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, voilà du boudin. Voilà du boudin. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être, si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain, de bon matin, je fermerai ma porte. Au nez des années mortes, j'irai sur les chemins. Je m'en dirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence. Et je dirai aux gens, refusez d'obéir, refusez de la faire. N'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, Monsieur le Président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes. Et qu'ils pourront tirer. Et qu'ils pourront tirer. Il a dévalé la colline. Ses pieds faisaient rouler des pierres. Là-haut, entre les quatre murs, la sirène chantait, sans joie. Il respirait l'odeur des arbres, avec son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il sautait à travers les herbes. Il accueillit 2 feuilles jaunes, gorgées de sève et de soleil. Les canons d'acier bleu crachaient de courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il est arrivé près de l'eau. Il y a plongé son visage. Il riait de joie. Il a bu. Pourvu qu'il me laisse le temps. Il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps. Ah! Une abeille de cuivre chaud l'a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de boire à ce ruisseau, le temps de porter à sa bouche 2 feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'atteindre l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre. Quartier libre. J'ai mis mon képi dans la cage. Et je suis sorti avec l'oiseau sur la tête. Alors, on ne salue plus, a dit le commandant.
On ne salue plus, a répondu l'oiseau. Ah bon? Bah, excusez-moi, je croyais qu'on saluait, a dit le commandant. Vous êtes tout excusés. Tout le monde peut se tromper, a dit l'oiseau. Un village écoute, désolé, le chant d'un oiseau blessé. C'est le seul oiseau du village, et c'est le seul chat du village qu'il a à moitié dévoré. Et l'oiseau cesse de chanter. Le chat cesse de ronronner et de se lécher le museau. Et le village fait à l'oiseau de merveilleuses funérailles. Et le chat, qui est invité, marche derrière le petit cercueil de paille où l'oiseau mort est allongé, porté par une petite fille qui n'arrête pas de pleurer. Si j'avais su que cela te fasse tant de peine, lui dit le chat, je l'aurais mangé tout entier. Et puis je t'aurais raconté que je l'avais vu s'envoler jusqu'au bout du monde, là-bas où c'est tellement loin que jamais on en revient. Tu aurais eu moins de chagrin, simplement de la tristesse et des regrets. Moralité, il ne faut jamais faire les choses à moitié. Paru dans le journal du dimanche 25 septembre 1956. Le dimanche en l'an 2000. En l'an 2000, j'aurai 80 ans. Juste. Je serai bien vieux. En général, je travaille le dimanche. J'espère bien que je ne travaillerai plus. Il y aura, à cette époque, de meilleurs postes de radio, de meilleurs postes de télévision. Mais je ne les regarderai pas plus que maintenant. La technique sera plus avancée. Mais les gens sont toujours aussi idiots. On ne pourra plus circuler. Les voitures resteront dans les rues, les rats y éliront domicile, et on ira se promener à pied. On ira voir, par exemple, les courses de taureaux mécaniques, avec des matadors robots. D'ailleurs, on pourrait y envoyer le robot de service, ce qui évitera de se déranger. Ce sera alors le repos complet. Il faut dire qu'il y aura beaucoup plus d'asiles. Tous les dimanches, on ira voir un parent ou un ami à l'asile, à moins qu'on y soit soi-même. Auquel cas, on attendra à son tour les visites dominicales. Pendant ce temps, il y aura des gens qui vivront à la campagne, avec les vaches, les poulets, la rivière. Des gens qui joueront de l'accordéon et s'amuseront localement à saigner le cochon ou à vendanger. Mais ceux-là seront bien tranquilles le dimanche. Personne ne viendra les déranger, car plus aucune route ne passera par un village en l'an 2000. Ouais. Si tu t'imagines, fillette, si tu t'imagines que ça va durer toujours, la saison des A, la saison des A, saison des amours, ce que tu te gourres, fillette, ce que tu te gourres. Si tu crois, petite, si tu crois que ton teint de rose, ta taille de guêpe, tes mignons biceps, tes ongles d'émail, ta cuisse de nymphe et ton pied léger, si tu crois, petite, que ça va durer toujours, ce que tu te gourres, fillette, ce que tu te gourres, les beaux jours s'en vont, les beaux jours de fête, soleils et planètes tournent tous en rond, mais toi, ma petite,
Tu marches tout droit vers ce que tu vois pas. Très sournois s'approche la ride véloce, la pesante graisse, le menton triplé, le muscle avachi. Allons, cueille, cueille les roses, roses de la vie, roses de la vie, et que leurs pétales soient la mère étale de tous les bonheurs, de tous les bonheurs. Allons, cueille, cueille. Si tu ne le fais pas, ce que tu te gourres, fillette, fillette, ce que tu te gourres. Il est terrible. Le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit, quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi, la tête de l'homme. La tête de l'homme qui a faim, quand il se regarde à 6 heures du matin, dans la glace du grand magasin. Une tête couleur de poussière. Ce n'est pas sa tête, pourtant, qu'il regarde dans la vitrine de chez Potin. Il s'en fout de sa tête d'homme, il n'y pense pas. Il songe, il imagine une autre tête. Une tête de veau, par exemple, avec une sauce de vinaigre. Ou une tête de n'importe quoi qui se mange. Et il remue doucement la mâchoire. Doucement. Et il grince des dents, doucement. Car le monde se paie sa tête. Et il ne peut rien contre ce monde. Et il compte sur ses doigts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cela fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Et il a beau se répéter, depuis 3 jours, ça ne peut pas durer. Ça dure 3 jours, 3 nuits, sans manger. Et derrière ces vitres, ces pâtés, ces bouteilles, ces conserves, poissons morts protégés par les boîtes, boîtes protégées par les vitres, vitres protégées par les flics, flics protégés par la crainte. Que de barricades pour 6 malheureuses sardines. Un peu plus loin, le bistrot. Café crème et croissant chaud. L'homme titube. Et dans l'intérieur de sa tête, un brouillard de mots. Un brouillard de mots. Sardines à manger, œufs durs, café crème, café arrosé de rhum, café crème, café... Crime. Arrosé de sang. Un homme très estimé dans son quartier a été égorgé en plein jour. L'assassin, le vagabond, lui a volé 2 francs, soit un café arrosé, 0 francs 70, 2 tartines beurrées et 25 centimes pour le pourboire du garçon. Il est terrible, le petit bruit de l'œuf dur cassé sur un comptoir d'étain. Il est terrible ce bruit, quand il remue dans la mémoire de l'homme qui a faim.
J'ai oublié de dire 2 poèmes de Mouloudji. Vous allez en avoir 3 qui vont se succéder. Nous ne nous aimons plus, et nous vivons ensemble. On fait parfois l'amour sans jamais s'embrasser. Tu offres ton beau corps, souvenir du passé, et des baisers glacés, fleurs mortes en décembre. Nous ne nous plaisons plus, et nous vivons ensemble, tel un couple d'oiseaux dans la cage enfermée. Chacun est le bourreau, chacun est la victime, l'ennemi et l'allié. Nous ne nous rêvons plus, et nous vivons ensemble. Nous ne nous parlons plus, plus de joie, plus d'échanges. Nous cultivons la haine, fleur des amours meurtris, séchées au soleil mort, au-dessus de nos nuits. Mais non, la vie commence à 50 ans. C'est le temps où la vie commence. Enfin, le temps de la raison. C'est le temps où le cœur balance entre 2 infarctus, maison. C'est le temps où l'on a 20 ans, de plus, chaque matin. Et pourtant, ce qu'on fait jeune, c'est étonnant à ce que disent les bonnes gens. C'est le temps où les 50 ans font de nous un piège à pognon pour ces créatures de rêve qui nous font passer pour des cons. C'est le temps où l'on prend son temps, où les filles offrent leurs 20 ans. Le temps où elles nous font confiance et nous font les poches en même temps. C'est le temps où de temps en temps nous prend une sorte de vertige. C'est pas de la peur. Pire que ça. C'est pas de la mort, mais ça viendra. C'est le temps mou, le temps du slow, soit vieux minet, soit dégagé. Le temps de préparer la malle, c'est la belle pour l'éternité. C'est le temps où vient le naufrage, le temps glissant comme un tango, le temps entre poire et mirage, le temps où on l'a dans le dos. C'est le temps, c'est l'âge des cures, mi-ange, mi-démon, mi-flappy. C'est le temps où l'on devient dur, dans les affaires, mais pas au lit. C'est le temps où la vie commence, enfin le temps de la raison, c'est le temps où le cœur balance entre 2 infarctus, maison. J'ai arrêté de fumer pour être libre de fumer. J'ai arrêté de faire l'amour pour n'être esclave. J'ai cessé d'aimer pour ne plus dépendre d'une femme. J'ai arrêté de faire des tas de choses pour être libre de les faire quand je veux. J'ai pris de mauvaises habitudes pour me libérer des bonnes. J'ai pris l'habitude d'en changer pour ne pas m'habituer aux habitudes. J'ai fait de la gymnastique tous les matins pour dresser mon corps. J'ai cessé d'écrire mon journal pour oublier le temps passé. J'ai monté un petit commerce pour me colter avec la réalité. J'ai perdu ma petite fortune et compris que je n'étais pas doué. J'ai pris une fille que je n'aimais pas pour ne pas souffrir d'amour. J'ai eu des ennuis à m'en faire mourir. J'ai vécu en moribondiste jusqu'à l'âge de 75 ans. J'ai pensé que j'allais mourir jeune. J'ai vécu comme je danse, à cloche-pied, comme les aiguilles d'une montre, sur un seul côté. On a toujours le temps, mon amour. Le temps passe. On a toujours le temps de mourir pour un mot.
Un mot d'amour qui flotte à l'heure où tout se casse. Un mot qui sort tout droit de l'Almanach Vermeau. On a toujours le temps de passer la frontière, aux risques et périls de celui qu'on était. Il sera toujours temps d'éteindre les lumières et de te dire encore, ici-bas, je t'aimais. On a toujours le temps, mon amour, quoi qu'on fasse, on a toujours le temps de mourir pour un rien, après avoir surpris brusquement dans la glace un regard qui déjà ne regardait plus rien. On a toujours le temps de revoir dans la glace le sourire attendri des amants surgelés. Viens dormir dans mes bras, mon amour. Le temps passe. On a toujours le temps, crois-moi, de s'en aller. On meurt autour de nous, comme on danse à la foire, au milieu du néon des minuits parisiens. On plonge d'un seul coup dans une eau froide et noire. Ni le temps, ni l'argent n'y pourront jamais rien. On a toujours le temps de rejoindre ces ombres. Ce soir, il fait très beau. Et quand tu me souris, le soleil se rallume au fond des recoins sombres. Et mon Eldorado est au creux de ton lit. La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de mâcher. Et puis ça se gâte, cela. Ça vous fait mal. Et on la soigne. Et on y tient. Et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher. La vie. Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ça sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai de 100 coupures. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrai d'une jambe arrachée par un rat géant, jailli d'un trou géant. Je mourrai assassiné par 2 tueurs indécis et chauves à 2 heures du matin. Je mourrai sans m'apercevoir que je meurs. Je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes, et juste après, par des bêtes différentes. Je mourrai nu, ou vêtu de toile rouge, ou cousu dans un sac, avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être sans m'en faire, du vernis à ongles au doigt de pied, et des larmes plein les mains, et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu, beaucoup, sans passion, mais avec intérêt. Et puis, quand tout sera fini, je mourrai. Je ne voudrais pas crever avant d'avoir connu les chiens noirs du Mexique qui dorment sans rêver,
les singes accumulent dévoreurs de tropiques, les araignées d'argent aux nids truffés de bulles. Je voudrais pas crever sans savoir si la lune, sous ses faux airs de thune, a un côté pointu, si le soleil est froid, si les 4 saisons ne sont vraiment que 4, sans avoir essayé de porter une robe sur les grands boulevards, sans avoir regardé dans un regard dégoût, sans avoir mis mon zob dans des coinstos bizarres. Je voudrais pas finir sans connaître la lèpre ou les 7 maladies qu'on attrape là-bas. Le bon ni le mauvais ne me ferait de peine si je savais que j'en aurais des traînes. Et il y a aussi tout ce que je connais, tout ce que j'apprécie, que je sais qui me plaît. Le fond vert de la mer où valsent les brins d'algues sous le sable ondulé, l'herbe grillée de juin, la terre qui craquelle, l'odeur des conifères et les baisers de sel, que ceci, que cela, la belle que voilà, mon ourson, l'Ursula. Je voudrais pas crever avant d'avoir usé sa bouche avec ma bouche, son corps avec mes mains, le reste avec mes yeux. J'en dis pas plus, je veux bien rester révérencieux. Je voudrais pas mourir sans qu'on ait inventé les roses éternelles, la journée de 2 heures, la mer à la montagne à la mer, la fin de la douleur, les journaux en couleur, tous les enfants contents, et tant de trucs encore qui dorment dans les crânes des géniaux ingénieurs, des jardiniers joviaux, des soucieux socialistes, des urbains urbanistes et des pensifs penseurs. Tant de choses à voir et à s'entendre. Tant de temps à attendre, à chercher dans le noir. Et moi, je vois la faim qui grouille et qui s'amène avec sa gueule moche et qui m'ouvre ses bras de grenouille bancroche. Non, monsieur, non, madame, avant d'avoir tâté le goût qui me tourmente, le goût qui est le plus fort, je voudrais pas crever avant d'avoir goûté la saveur de la mort. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse. Car il me manquera mon élément plastique, plastique qu'auront bouffé les reins, ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul sur quoi je m'asseyois, mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvre-mandibules dont je vous pour les choix, mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes et des papesses, des abbés, des anesses, et des gens du métier. Et puis, je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau, qui me servit à me prévoir sans vie, les os tout verts, le crâne venteux. Ah, comme j'ai mal de devenir vieux. Moi, je suis du temps du tango, où même les durs étaient dingos de cette heure du guinche exotique. Ils y paumaient leur énergie, car abuser de la nostalgie, c'est comme l'opium, c'est un toxique. Costume clair et chemise blanche, dans le sous-sol du Mikado, j'en ai passé des beaux dimanches. Les belles venaient en avalanche et vous offraient comme un cadeau rondeur du sein et de la hanche, pour qu'on leur fasse danser le tango. Ces mômes-là, faut pas vous tromper, c'était de la belle petite poupée, mais pas des filles, ni des mondaines. Mesdames,
Quand on a travaillé 6 jours entiers, on peut se payer d'un cœur léger une fin de semaine. Quand, par hasard, et sans manière, le coup de béguin venait bientôt, elle se donnait. C'était sincère. Oh, ce que les femmes ont pu me plaire, et ce que j'ai plu. J'étais si beau. Faudrait pouvoir faire marche arrière, comme on le fait pour danser le tango. Des tangos, il y en avait des tas. Mais moi, je préférais Violetta. C'est si joli quand on le chante. Surtout quand la boule de cristal balance aux 4 coins du bal tout un manège d'étoiles filantes. Alors, c'était plus Valentine, c'était plus Loulou, ni Margot dont je serrais la taille fine. C'était la reine de l'Argentine. Et moi, j'étais son Hidalgo. Œil de velours et mains câlines. Oh, ce que j'aimais danser le tango. Mais doucement passent les jours. L'adieu, la jeunesse et l'amour, les petites mômes et les je t'aime. On laisse la place. Et c'est normal, chacun son tour d'aller au bal. Faut pas que ça soit toujours au même. Le cœur, ça se dit corazón en espagnol, dans les tangos. Et dans mon cœur, ce mot résonne. Et sur le boulevard, en automne, en passant près du Mikado, je ne m'arrête plus, mais je fredonne. Adios, muchachos, compañeros de mi vida, barra querida. La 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 la. Mi cuerpo enfermo no resiste más. C'était Bat, le temps du tango. C'était Bat, le temps du tango. En hommage à ce poème de Jean-Roger Caussimon, et puis aussi à Léo Ferré qui a fait une très jolie musique dessus, j'ai dédié un poème qui donne d'ailleurs le titre à mon recueil, Né de tango inconnu. Je suis né de tango inconnu. Ma mère s'est fait comparciter dans une quelconque boîte à tango, un Mikado d'Aubervilliers, l'Eldorado du samedi soir. Ça m'a donné des tas de papas. Tout enfant, je ne comprenais pas. Un à un, ils sont tous partis. Adios, muchachos, compañeros de mi vida. Maman m'a quitté à son tour, me laissant seul, vieil orphelin, privé de tout état civil. Plus de nom, ni de numéro. Il y en a qui échappent aux statistiques. Tout juste un sigle mordoré, entortillé de fils barbelés. L'étoile jaune de mes cauchemars et mes souvenirs fureurisés. Une longue dérive artistique, au succès remis à demain, au naufrage de mes amours, cœur d'artichaut privé de ses feuilles, au désert blanc de mes draps vides, au regard lourd, à la ride sèche,
à mon corps fourbu qui rechigne aux lendemains hypothétiques. Les tangos de Carlos Gardel me font venir les larmes aux yeux quand je revois ton sourire là, maman chérie, qui me donna tout superflu que tu n'avais pas. Suis-je déjà mort sans le savoir? Canard sans tête sur sa lancée, en dernière course frénétique? Je suis né de tango inconnu. Mais tu avais raison, maman. C'est si beau, la comparsita. Tararam, tam, tam, tam. Tararararam, tam, tam, tam. Tam. Et pour conclure, ce sera Boris Vian, puisque, je le rappelle, c'est le 50e anniversaire de sa mort. Il n'est mort qu'à 39 ans, le 23 juin 1959. Conseils à un ami. Ami, tu veux devenir poète? Ne fais surtout pas l'imbécile. N'écris pas des chansons trop bêtes, même si les cours aiment ça. N'aimez pas l'accessoire idiot ou le sombrero du Mexique. N'aimez pas le parfum brûlant ou le cormoran exotique. Mais des fleurs et quelques baisers tendrement posés sur ses lèvres. Mets des notes en jolis bouquets et puis chante-les dans ton cœur. Ami, tu veux devenir poète? N'essaie surtout pas d'être riche. Tu feras de petits bijoux que l'on te paiera 25 sous. L'éditeur va te proposer de te prostituer sans vergogne. L'interprète va te discuter et va suggérer que tu rognes. Tu riras de ce qu'on dira et tu garderas dans ta tête ce refrain toujours inconnu que tu siffleras dans la rue. Merci beaucoup. Comme je ne vous voyais pas, je ne sais pas si vous étiez nombreux ou pas, je ne le pense pas, mais vous avez réagi comme si la salle était pleine. Et comme je l'ai dit il y a 3 ans ici, quand j'ai joué au Blaise Cendrars, ce soir, le public avait du talent. Et ça, c'est une phrase de Louis Jouvet. Alors, à l'époque, mon recueil né de Tango Inconnu venait de sortir. Mais comme je suis incapable de faire ma promotion, eh ben, je n'en avais apporté aucun exemplaire. Aujourd'hui, je sais que j'en ai déjà vendu 2 ou 3, mais ce recueil de 33 poèmes, illustré par 3 superbes dessins à l'encre de Chine de Marielle, vous pouvez le trouver pour 8 € pour ceux qui le souhaitent. Ce n'est pas une obligation. Simplement, je le fais avec 3 ans de retard. Voilà. Merci beaucoup. Je voudrais juste ajouter un petit détail quand les gens sont avec vous. Bon, c'est Marielle qui a souhaité que je passe et nous avons comme ça une relation privilégiée depuis de longues années. Et je dois dire que je connais Olivier depuis moins longtemps. On s'est vu
très peu de temps avant le spectacle, mais je lui avais fait une régie très complète. Je lui ai expliqué les choses et il a compris immédiatement. Il n'a rien raté comme un très grand professionnel et il a eu du mérite puisque j'ai interverti des poèmes et ça n'a pas dû être facile pour lui. Merci Olivier. Ouais, bravo.